Саха сирин биллиилээх ырыаһыттарыттан биирдэстэрэ тойуксут, олоҥхоһут Иванова Екатерина Егоровна 1891 сыл ахсынньы 5 күнүгэр Амма Сулҕаччытыгар төрөөбүтэ. Чуор куоластаах, ыллыырга баҕалаах кыыс Сулҕаччыга олорон Капитонов Григорий диэн биир саастаах уолун кытта баайдар ыытар ыһыахтарыгар урууларга олоҥхолоон, туойан, оһуокайдаан көрүстэһэллэр эбит. 13 сааһыттан оһуокай таһаарааччы этэ, 15 саастааҕар улахан ыһыахха этээччи быһыытынан хайҕаммыта. Миигин олоҥхоҕо угуйбут ытык кырдьаҕастарынан Сыгынык Иннокентий Яковлевич Говоров, Чурапчы улууһун Хадаар нэһилиэгэр киэҥник биллибит хаамаайы олоҥхоһут, Ырыа Маппыан, Гермогенов Матвей Игнатьевич ыллыырын-туойарын хоморсоҥҥо олорон эт кулгааҕынан истэн, сиэр-туом, олох-дьаһах туһунан тойуктарын элбэҕи иҥэриммитэ уонна Улуу Чээбий Тимофей Васильевич Захаров. Диэн Екатерина Иванова ахтара. Саха фольклористара Екатерина Егоровна түөрт ырыатын-тойугун, икки олоҥхотун суруйан ылбыттара, архыыпка хараллан сытара биллэр. Олоҥхолоро «Айыы сиэнэ Алантаайы Кулунтаайы бухатыыр», «Молуо Даадар» Екатерина Егоровна Амма олоҥхоһуттарын үтүө үгэстэрин утумнаан, кинилэр эйгэлэригэр иитиллэн тахсыбыт талааннаах олоҥхоһут, норуот ырыаһыта буолбута.